ton image. Un peu de foi sur cette terre, au creux de toi, de ta lumière, en nous vivant un chant de gloire et de la puissance de la victoire. Ni personne ici-bas ne peut détruire ni reprendre le sacrifice de la croix qui nous font vivre et défendre. Wow, super. Super. Alors bien sûr, on n'est pas seulement des spectateurs We're not qui only apprécient spectators who le bon appreciate travail de Salt and Light et